Komisaun Funsaun Públika propoin orsamentu adisionál rihun 800 resin atu implementa programa reforma jestaun rekursus umanus, administrasaun públika no reabilita edifísiu. Hafoin aprezenta planu orsamentu tinan 2026 ba Komité Revizaun Orsamentu tinan 2026, Prezidente Komisaun Funsaun Públika hateten, iha aprezentasaun planu orsamentu tinan oin, Komisaun Funsaun Públika propoin orsamentu adisionál rihun 800 resin atu utiliza ba programa importante sira hanesan reforma jestaun rekursus umanus, administrasaun públika, no mós reabilita edifísiu ba auditoria no mobiliáriu sira. Por enquanto, agora ne'e atribui 2.3. Husi 2.3 ne'e, 2.3 resin, husi 2.3 ne'e aloka ba saláriu, 1.6, i sira seluk ba bens servisu. Tanba ne'e maka ami husu mós adisionál para atu bele kobre liuliu ami-nia programa prinsipál sira ne'ebé maka ami bolu programa reforma jestaun rekursus umanus administrasaun públika, ne'ebé maka hahú ona hala'o servisu husi tinan ne'e, no sei kontinua ba 2026, 27 i sei finaliza iha 2028. Entaun, adisionál ne'ebé maka ami propoin ohin, atu bele kobre liuliu atividade prinsipál sira-ne'e. Atividade seluk, proposta seluk mós maka liuliu atu kobre ba prosesu reabilitasaun ba edifísiu ne'ebé maka sei utiliza hanesan auditoria, i mós adisionál seluk hodi sosa mobiliáriu ba edifísiu foun, ne'ebé maka ita bolu e-recruitment, edifísiu ne'ebé maka própriu ba de'it teste eletróniku, i tanba remata iha tinan ne'e. Entaun, 2026 ita presiza orsamentu para atu bele hola mobiliáriu sira, hanesan meza, kadeira, i etcétera. Totál adisionál saida maka ami propoin ohin ne'e iha 829 mil. Mil, mil. Prezidente Komisaun Funsaun Públika ne'e informa, Ministériu Finansas observa Komisaun Funsaun Públika nia ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 di'ak, tanba bazeia duni ba programa no atividade sira. Daudaun ne'e Komisaun Funsaun Públika nia ezekusaun ba OJE tinan 2025 atinje ona pursentu 43. Simão Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.